musica dove mi porti papà dove mi porti allo gioco a pacco giochi a vedere le montagne busse le montagne busse che cosa sono quelle che fanno sviu quelle sono montagne russe allora ho pensato tipo mangiare i pomidoli li faccio pure io eh che schifo eh allora io no il mio è diverso però Piano si ma piano ti ho detto piano piano sei uscita fuori strada Siri Siri che è successo porca miseria che esplosione che cacchio è stato Siri Siri eh che cos'è oh porca miseria mamma mia un incidente assurdo che è successo eh sei bene stai tranquilla stai tranquilla porca miseria se lo vede Anna mi uccide eh Siri che toglie un cesso stai buona stai buona non ti muovere va tutto bene ok va tutto bene tranquilla eh ti ha curato il pomodoro d'oro no? che è un pomidoro d'oro però non era un pomidoro eh era una mela una mela fetticoscia quella mi piaceva capito l'ho guarita subito Anna non ti devi preoccupare come lavoro ti piacerebbe fare da grande sì tipo io voglio fare la sciaggiatrice no quella che sta lì nelle ristoranti e mangia le cose per vedere se sono buone non è un lavoro vero scusa eh non ce ne sono che lo fa puoi fare non rovinare i sogni di tua figlia eh ho capito e ho fatto boom eh sembra un topo tu sei tu sei topo vero? eh sì sì sono io topo Giorgio fai il topo per renderla felice eh no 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 dai ok non è che gli altri hanno una bella faccia eh guarda la sogno la notte guarda che ho già messo due mesi per capire ragazzo Mario non è cattivo eh lo so è brutto proprio sei tutto nero e fa tipo l'uomo nero sul letto eh sì ti vedi? ascoltate usciamo dalla camera porca miseria levati tu pelato stupido oh porca miseria papà eh Siri che è successo no non piangere non piangere cosa ti faccio? ma perchè c'è Siri? state zitti perchè ti ammazzo ma che non mi stava andando a cercare? te lo fermo te eh stupido porca miseria ma Siri che cosa è successo? perchè stai picchiando? perchè non mi stava andando a salvare non mi stava andando qui in questo pozzare c'era il gattaro che è stato tradito dove va sei tutta rotta tu che non ti voglio parlare con te porca miseria caldo e buon uomo vuole un po' di sushi viva caldo e buon uomo vuole un po di sushi vuole un po' di sushi prendi vuole un po' di sushi prendi